Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 11 Novanm 2020. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Dokter Patrick Herminie in soumet son demisyon konman Sekreter Deta pour Lazans Prevansyon ek Labi Drog, APDAR. Bann operater ki sanz laroul lo stasyon petrol Perseverance, Roche Caiman ek Pointe La Rue pou sanz larou bann kliyan selman si kliyan i aksepte pour al avek zot vye larou. Minis responsab pour Lapes, Jean-François Ferrari, in donn plis detay lo bann proze ki anvizaze fer pour devlop lendistri lapes, parmi i renegosye bann lakor lapes ki Sesel i annan avek Linyon Eropeen. Ozordi le 11 Novanm, Sesel in zwenn plizyer pei dan lemonn pour gard en minit silans 11 er bomaten pour komemor lazournen larmistis, e Prezidan Ramkalawan in anvoy mesaz felisitasyon pour nouvo Prezidan Ameriken Joe Biden, e antretan Prezidan Trump i ankor pe refize aksepte defet. Nou vwar bann detay aprezan. Dokter Patrick Herminie in soumet son demisyon konman Sekreter Deta pour Lazans Prevansyon ek Labi Drog, APDAR. Dan en kominike, biro Prezidan i dir ki Prezidan Ramkalawan ti ganny enformen formelman lo sa demisyon ozordi, konmkwa ki Lendi, sa ti avan yer, Dokter Herminie ti'n soumet son demisyon avek Minis pour Lasante an akor avek kontra servis piblik kot i bezwen donn 3 mwan notis, ki fer ki Dokter Herminie pou demisyonnen, son demisyon pou pran lefe lafen Fevriye 2021. An akseptan sa demisyon, Prezidan Ramkalawan in remersye Dokter Herminie pour kontribisyon valab ki in fer dan gouvernman ek pei kot in deservi dan diferan pozisyon. Dokter Herminie in servi konman Chairman APDAR depi son letablisman an Septanm 2017. Bann operater ki sanz larou lo trwa stasyon petrol, sa i stasyon petrol Perseverance, Roche Caiman ek Pointe La Rue, pou sanz larou bann kliyan selman si kliyan i aksepte pour al avek zot vye larou. Sa i vin la ki SEYPEC in ekri sa bann stasyon pour demann zot pour aret aksepte vye larou, vi ki landfill pa pe pran bann vye larou. SBC in koz avek operater Central Tires and Auto Services kot stasyon petrol Perseverance eksprim zot konsern swivan sa let ki SEYPEC in fer sorti. Depi lensidan dife lo landfill, landfill pa pe pran bann vye larou. Sa i fer ki bann biznes ki sanz larou pa pe kapab al depoz sa bann larou lo landfill, e bann biznes ki sitye lo bann stasyon petrol prensipal, Victoria North Perseverance, Victoria South Roche Caiman ek Pointe La Rue, in bezwen gard bann vye larou lanmenm obor zot biznes. Dapre responsab stasyon Victoria North, Louis Mancienne, bomaten in ganny en let sorti kot SEYPEC ki demande ki biznes ki sanz larou lo sa stasyon i tanporerman aret son loperasyon normal pour sanz larou, eksepte si sa kliyan i oule pran son vye larou pour al avek. Problenm se stokaz sa bann larou la lo stasyon. Akoz ou konnen lo stasyon petrol, i annan plizyer fire hazard ki vin avek, e larou i en keksoz ki flammable letan i konmans pran dife. Me sa i afekte zot, eski in donn zot en dele letan dan sa let, kantite letan ki zot sipoze poz loperasyon? Well, dan let in fer sorti ki imedyatman, akoz mon krwar ki SEYPEC osi in sey ede pour etabli en dyalog avek LWMA pour get bann alternativ ki annan pour sa problenm. Be i paret mwan pour le moman pa ankor ganny en solisyon. Mwan menm mwan mon'n sey kontakte LWMA, zot in ase pare pour ede, zot pe fer kontak pour gete par egzanp bann lekol ki oule pran bann vye larou pour plant fler and so on, bann keksoz koumsa. Demen zot sipoze communicate ek mwan pour plis lenformasyon lo la. Responsab Central Tires and Auto Services lo sa stasyon in eksprim konsern swivan sa sitiasyon. Annan trwa travayer nou pe peye, epi annan rent, bozordi rent nou pe peye pour kouver. E pour nou met enpoz deswit pour nou, i pou afekte nou bokou. Donk kontra ki nou'n promet serten lakonpannyen ki nou pou kapab ekip avek zot bann louvraz bokou, be si pour de semenn, i pou fer nou perdi kontra ek en bon pe landrwa, epi i pou dimoun, single dimoun ki pe antre, konman any customer, ki zot pou fer? Trwa kar ditan larou in ganny sanze lo Shell, ki en keksoz ki'n mars avek bokou letan, bokou lannen oparavan menm. Me i pa pou fasil pour nou aret deswit koumsa la, konpran? E SEYPEC in osi fer resorti ki zot kapab kontinyen zot loperasyon si sa kliyan i aksepte pour al avek son larou. Eski zot pe konsider sa zot? Nou pou kontinyen loperasyon normal parey abitye tou fer, selman nou pou advise kliyan pour zot pran zot larou, pour zot al avek. Selman pa tou kliyan i kontan pran zot larou. Epi, depi si zot pran zot larou, zot al avek, i pou pa konnen ki zot pou al fer avek zot larou. I annan bokou dimoun parey mon dir, i fer proze avek. Selman i annan dimoun ki zis pran akoz bezwen sanz zot larou, once ki ariv dan semen, zet ater, zet dan en kwen, ki pou vin plis konfidans ki deza ete la. Akoz nou, once ki nou sanze, nou responsab pour tire, pour met li lo landrwa apropriye, parey i ete. Konpran? Me sa, si nou, si dir kliyan i pran, bokou kliyan pou dir nou, oke, zot anvi sanze, zis pour zot larou ganny sanz nef. Kan tonm la deor, kapab pran zet deor, en landrwa ki pa pou tonm anba nou responsabilite, si tonm deor la, deor compound SEYPEC, deor pou dir nou ki responsab, akoz nou biznes i la, larou i la deor. Me selman sa pran larou ki nou pa kapab dir tou kliyan pran tou. Nou pa kapab tir problenm ki pou al met problenm devan laport dimoun, ki dimoun ganny plis difikilte pour kapab fer sa. Tant ki nou, ki en lakonpannyen sa ki baze lo kot SEYPEC. Zot ti kapab rod en fason ki kapab ed nou, ki kapab fasilite nou, tir nou bann larou poz laba. Pour lemoman kanmenm, donn en landrwa tanporerman mete, ki epi pli tar zour i ouver, nou kapab bouz li, met laba lo ki landrwa neseser, fodre ganny mete. SBC in pran kontak avek SEYPEC ki pa'n pare pour donn en interview. Par kont, in konfirmen ki sa trwa stasyon, Victoria North Perseverance, Victoria South Roche Caiman ek Pointe Larue, in ganny en let lo sa size. In osi dir ki sa i tanporer ziska ki Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman, LWMA, i donn en landrwa pour zet larou e ki konsern SEYPEC, se ki larou ki pe akimile lo bann stasyon petrol i en danze an ka i annan en dife. SBC in osi kontakte LWMA lo sa size e zot ekspekte donn en reaksyon lo sa size pli tar. Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal pe ankouraz dimoun pour rod en travay pandan sa moman difisil pandemi COVID-19, olye depan lo servis sosyal. Minis Patricia Francourt ti pe koz apre ki ti'n fer en vizit familyarizasyon kot Lazans Proteksyon Sosyal ki baze Ocean Gate House. Pandan sa vizit kot Lazans Proteksyon Sosyal, Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ti akonpannyen par Sef Egzekitif par enterim Lazans Proteksyon Sosyal, Roma Edmond. Parmi bann defi ki sa lazans pe rankontre, ki Madanm Edmond ti eksplik avek Minis Francourt, ti konsern fason pour ankouraz plis dimoun pour ouver en kont labank pour fasilit transfer zot bann benefis sosyal, e osi pour sa lazans kapab gard zot bann lenformasyon dan en form elektronik ki pli efikas. Sa i enn nou bann challenges lo kote, parey ou ti pe dir, cash payment bank transfer. I enn nou pli gro challenges akoz kantite milyon roupi ki nou pe deal avek anndan, it's a risk. So, lot ou pran apre digital, so nou annan diskisyon kot nou anvi met tou nou bann lenformasyon. Par egzanp, ou'n vwar taler kot nou annan en departman kot nou kit tou sa, me selman mon panse i neseser fer li akoz ou bezwen annan sa bout, sa hard copy pour konnen lekel ki'n fer laplikasyon. Konsernan bann benefis ki Lazans Proteksyon Sosyal pe donnen, Minis Francourt i dir pandan sa letan difisil pandan pandemi COVID-19, i ti ava ankouraz plis dimoun pour rod en travay pandan sa letan, olye ki zot depan lo byennet sosyal. Gouvernman son polisi i pou toultan reste si sa dimoun i meet kriter pour li ganny benefits, i entitled pour ganny benefits, parey mon'n konpran ozordi, zot servi kriter, then this is an entitlement and they get it. Pour unemployment and employment, I guess, parey tou gouvernman, espesyalman sa gouvernman, son vizyon se pour war dimoun dan louvraz, zenn konman pli aze dan louvraz. E sa i en focus pour nou war ki mannyer nou kapab war dimoun dan louvraz. E mannyer mon pe konpran, letan i pe vin en pti pe ansanm, i annan placements pour met dimoun lo la. Me selman petet nou devret en pti pe pli konsyan about not being selective right now. I pa en moman fasil ki nou pe go through avek COVID e tou bann enplikasyon COVID. Petet nou devret en pti pe war louvraz, a job, konman en nesesite, as opposed this is what I want. Lezot defi ki ti ganny met devan latansyon Minis Francourt, se ki sa lazans i mank travayer, napa ase lespas pour zot travay ladan, bann travayer i bezwen en pe plis formasyon, parmi lezot ankor. Minis responsab pour Lapes, Jean-François Ferrari, in dir ki menm si bann lagreman konsernan ton ki Sesel i vann avek Linyon Eropeen in fini ganny sinyen, i santi i annan serten keksoz ki Sesel i kapab renegosye. Nou annan en lagreman ki'n ganny sinyen e mwan personnelman, e nou konman en gouvernman, nou ti mazinen pour dir sa lagreman ti'n kapab enkli bann lezot laspe ki ti ava pli dan benefis Sesel. Me nou, konman en gouvernman, nou bezwen respekte tou lagreman. E lagreman in ganny sinyen. Me sa pa anpese ki i annan serten keksoz ladan, i annan serten provizyon ki permet nou ale asiz avek, par egzanp, nou partner privilezye, e mon repete ki Linyon Eropeen i nou partner privilezye, ki nou anvi kontinyen travay avek zot, me nou anvi zot konpran nou. Alor, premye loportinite ki nou gannyen, ki mwan mon gannyen, mon pa pou esper Linyon Eropeen vin isi. Mwan mon pou al kot Linyon Eropeen e mon ava met devan zot bann konsern, bann pwen ki mon krwar nou ti'n kapab fer en pe pli byen, e pour nou gete si, an atandan lot lagreman, nou pa kapab aziste en pti morso e fer sir ki Sesel i ganny en pti pe plis rekonpans pour sa lor ble. En pti pe pli tar dan bilten, nou pou annan plis detay lo size lapes dan en interview avek Minis Jean-François Ferrari. Por Victoria in ranport en lot tit konman por dan Losean Endyen ki pli ganny frekante par bato krwazyer. Se yer ki World Travel Awards ti fer sa lanons e i wityenm fwa ki Por Victoria i ganny sa tit prestizye. Dan en kominike, lotorite por i dir ki bon performans por Sesel i rezilta langazman, travay dir e kolaborasyon pros e kordinasyon avek lezot lazans pour fer sir ki tou i pas byen lo Por Victoria. Platform Sosyete Sivil, CEPS, in dir ki an zeneral, eleksyon zeneral 2020 in deroul byen e ki komisyon in fer zot mye. Sa malgre plizyer iregilarite ki'n ganny obzerve okour sa prosesis. Sete Sef Egzekitif CEPS, Michel Pierre, ki ti fer sa deklarasyon pandan en konferans lapres kot son biro Orion Mall bomaten. CEPS, ki pa ti ganny okenn akreditasyon formel avek Komisyon Eleksyon pour al obzerv sa prosesis, i dir ki son lobzervasyon ti plito dan en fason pasiv. Vi ki pa ti'n ganny okenn akreditasyon pour al obzerv bann deroulman eleksyon dan en kad formel, Platform Sosyete Sivil, CEPS, i dir ki ti plito zwe en rol obzervater pasiv dan son rol konman gardyen bann prosesis demokratik Sesel. Son bann lobzervasyon ti konmans byen avan ki prosesis eleksyon ti demare. Nou bann manm board ti angaze pour zot obzerv prosesis elektoral par diferan fason. So, nou'n target en pti pe depi lamannman Election Act ki'n pas devan Lasanble, e nou lobzervasyon par diferan means. Swa bann press conferences, bann deba Lasanble lo televizyon, ki tou dimoun i ganny akse avek, nou'n vwar. Bann landrwa kot nou'n pase, letan nou'n al vote, letan nou'n obzerv diferan prosesis, nominasyon ki ti live lo TV, bann interviews, bann lenformasyon ki'n antre, e tousala sete bann fason lobzervasyon ki nou nou'n fer. Enn, nou pa'n ganny envite as CEPS pour nou obzerv eleksyon. Dezyenmman, nou'n sey rod en akreditasyon spesyal, parey bann pret. Parey mon war bann bishop, bann pret in pase dan bann stasyon. Nou demann nou lekor ankor kestyon ki akreditasyon sa bann pret in gannyen, akoz mon pa krwar zot en group election observer. Nou'n sey demann sa kalite akreditasyon, nou pa'n neseserman gannyen. Dan rapor ki'n dekrir konman pasiv, CEPS in sit en seri remark sirtou lo zour eleksyon prensipal le 24 Oktob. Bann pertinan ki nou tou nou'n vwar se nomination day, presidential candidate. Nou'n tande par interview pour dir komisyon li, i pa'n i pa'n verifye bann dokiman pour fer sir tou keksoz i an ord, i annan keksoz mal, avan ki nou ouver avek bann lezot kandida. Nou santi i ti kapab fer sa legzersis li davans, ganny son lenformasyon, apre open ek bann kandida, e fer sir pour dir i annan reprezantan diferan parti ki la, letan bann lezot kandida pe fer lenspeksyon sa bann dokiman. Sa i enn. E nou'n war konfizyon ki'n arive. Dezyenmman, nou'n vwar zour eleksyon, premye zour, pour dir i annan non lo lalis ki'n ganny anvoye dan bann special station ki pa match avek the master list. Sa osi pour nou i en major weakness, e nou'n vwar pour dir vote in ale ziska pre 11 er diswar dan serten stasyon. Nou'n vwar pour dir bokou bann afidavit in ganny fer pour dimoun kapab vote, ki zot non menm pa ti menm lo lalis pour vote. On election day, pour dir ballot papers dan stasyon ti manke, laplipar stasyon i manke. Even La Digue, kantmenm in reanvoy papye, papye still in manke. E la nou vwar pour dir i annan serten dimoun petet La Digue ki pa'n egzers son drwa ki Konstitisyon i donn li pour li vote, par lefe ki ti napa papye vote pour li vote. E sa in ariv dan plizyer distrik, e nou'n vwar, nou'n antann pour dir i annan petet dimoun ki ti dan laliny, letan napa papye, in al se li. E pli gro lensidan, se nou vwar pour dir de trwa zour apre eleksyon, nou war de bwat, de ballot box ki annan ballot papers ladan ki pa'n servi. So, pli gro kestyon ki nou demande, letan pe fer handing over of ballot ki'n ganny donnen dan en stasyon, eski nou pran zis ballot ki'n vote, bann ki pa'n vote ki nou fer avek, nou kit deryer? So, what is the accountability ki annan avek stasyon, avek Komisyon Eleksyon ki pe resevwar sa bann dokiman? So, an gro, vwala en pti pe bann gran weaknesses ki nou'n vwar. Me selman, nou donn zot en pe kredi akoz zot nouvo, zot in ganny en pti git letan pour zot fer eleksyon. Me selman nou santi pour dir lefe reste ki i annan bann loophole dan prosesis. Par kont, i annan de manm CEPS, ARID, Lasosyasyon pour Drwa, Lenformasyon e Lademokrasi, e CDWS, Citizens Democracy Watch Seychelles, ki ti annan sakenn en misyon obzervater eleksyon ki ti'n ganny akredite. Nou pe swete ki dan prosen eleksyon, ki sa bann gaps, sa bann weaknesses i ganny amelyore, e ki nou fer sir, konman en komisyon, nou donn nou lekor ase letan pour nou kapab organiz en eleksyon zeneral. OK? Mon pa krwar pour dir nou ti sitan prese pour nou fer toulede eleksyon ansanm. E nou santi ki nou ti a kontan, nou CEPS, ofer nou lasistans osi, vi ki nou'n deza engage dan eleksyon, dan lobzervasyon, dan bann training of election observer ek bann dimoun ki travay ek eleksyon. Nou ti a kontan ofer nou lasistans avek Komisyon Eleksyon pour nou kapab asiste zot, pour fer sir nou bridge sa bann gaps ki dan lefitir eleksyon i ganny deroule e i vin pli free and fair. Nou'n kontakte Komisyon Eleksyon pour ganny son reaksyon lo deklarasyon CEPS, me Komisyon in dir ki pour lemoman i pa ankor pare pour komant lo sa rapor. Pandan sa menm konferans lapres, Sef Egzekitif CEPS in fer sorti bann lakonplisman CEPS pandan sa 6 an depi ki in ganny kree. Sa konferans lapres ti zisteman pour komemor son sizyenm laniverser ki in selebre le 8 Novanm. Msye Pierre in dir ki finansman i reste defi prensipal. Platform Sosyete Sivil, CEPS, ti ganny met an plas an 2014 pour ranplas LUNGOS, ki ti osi regroup bann lorganizasyon non-gouvernmantal. Dapre Sef Egzekitif CEPS, Michel Pierre, se ti atraver vot pandan rankont zeneral ki LUNGOS ti ganny dizourd apre 25 an legzistans, vi ki i pa ti pe kapab fer provizyon pour bann nouvo laspirasyon e devlopman lo kote sosyete sivil. Alor, i fer 6 an la depi ki CEPS in pran sa responsabilite, 6 an ki Msye Pierre in dir in ase enteresan. Enn bann travay pli pertinan se reviz lalis bann lorganizasyon non-gouvernmantal ki anrezistre avek zot e retir serten ki pa azour avek standar e kriter CEPS. NGO letan i formen legalman, i anrezistre avek Lofis Rezistrar. So letan ou ganny son certificate registration, i free pour li operate, pour li fer son bann aktivite dapre son laliny lentervansyon. Par kont, pour vin en manm ek CEPS, i optional. I optional dan lesans kot Ou kapab fonksyonnen without CEPS. Me selman si ou vin en manm ek CEPS, i annan bann benefis ki ou gannyen, formasyon ki ou gannyen, e i annan bann added value, par egzanp, bann training, capacity building ki nou fer, e bann ki an deor i manke. A en moman donnen, nou ti annan 114 manm dan CEPS, ki'n anrezistre ek CEPS. E over the years, nou'n deregister en bon pe NGO. La nou pe koz 51 ki ti lo lalis, nou'n deregistered, akoz zot pa azour avek zot bann legal requirements, zot kont pa pe ganny odite, zot pa pe fer AGM, e parey ou konnen, CEPS nou annan serten standar, e si ou pa meet serten standar pour vin en manm ek nou, nou membership criteria i donn nou pouvwar pour deregister. OK? Pour le moman la, nou annan nou 63 manm, active members, e sa 63 manm nou pe travay ek zot, ki nou fer sir tou zot bann dokiman legal i an ord. Msye Pierre i dir ki okour sa 6 an, CEPS in fer bokou. In diskit avek bann nouvo manm lo zot partisipasyon e rol CEPS, fer formasyon pour son bann manm, travay lo lamannman lalwa lanrezistreman bann lasosyasyon pour kapab anrezistre bann platform parey SIFCO, SCCI e CEPS li menm, enplimant proze kont vyolans domestik. CEPS in lans son komite lo Praslin pour bann zil pros, fer trwa edisyon CEPS Volunteer Award, ranforsi relasyon avek diferan partner atraver sinyatir plizyer lakor, e CEPS in osi responsab lansman plato sosyete sivil dan Losean Endyen. E Msye Pierre in dir ki in osi annan serten defi ki zot in fer fas avek, prensipalman lo kote finansman. Nou en non-profit sector, nou premye pli gro defi se resours, e sirtou resours finansyel. Me selman nou kontan pour dir dan nou negosyasyon gouvernman vizavi nou bann challenges, nou'n kapab over the years lobby for the creation the National Grant Policy. E la i annan en grant ki depi 2 an pase in ganny kree pour asiste bann NGOs ki annan bann yearly operation atraver grant. E nou osi pour defi se pour anmenn nou bann travay sosyete sivil a laporte bann dimoun, sirtou pour donn nou en pti pe plis promosyon, vizibilite. Nou santi sa i en defi. Depite Sef Egzekitif, Julie Florentine, i dir ki konstriksyon CEPS House lo Ile du Port, menm kote semen avek lekol Independence School, i parmi bann plan ki CEPS i annan a lavenir. So, nou annan en land available deza pour sa proze. Petet avek nouvo gouvernman, vi ki nou'n ganny en meeting avek zot resaman, e nou ekspekte ki keksoz i marse, e tre byento, petet nou ava konmans fer nou CEPS House, ki pou osi benefisye nou bann NGOs, akoz zot pou annan en landrwa santral, zot osi tou, pour zot kapab operate. So, en lot keksoz osi, se reste konekte avek nou bann manm e osi angaze dan devlopman nasyonal pour ki nou ta kapab travay ansanm pour plis devlopman kominoter e osi pour nou lobby pour loportinite pour resours pour nou bann manm, pour ki nou kapab promot zot en pe e pour ki zot kapab fer plis bann lentervansyon dan kominoter. Bann lezot progranm ki CEPS pe travay lo la, i progranm Anbasader Volonter Lasante pour kontinyen edik dimoun lo bann mezir lasante kont COVID-19 ki an plas, e progranm ledikasyon finansyel pour edik dimoun lo meyer fason pour zer zot bidze, en progranm ki zot pe mazin anmenn dan bann lekol osi. Madanm Linda Ramkalawan in dir ki in swazir pour li travay avek zanfan e lafanmir pandan son manda konman First Lady. Malgre ki son biro pankor fini etabli, i dir ki in swazir sa de koz pour travay lo la akoz i santi ki kapab anmenn bokou kontribisyon pour sa de koz. First Lady Linda Ramkalawan in dir sa dan interview ki'n fer avek SBC sa semenn. Premyerman, mon kontan zanfan en kantite, e mon krwar pour dir nou annan en kantite bann zanfan ki en pe dezavantaze, kot mwan mon ti kapab ede pour anmenn kekfwa en pti lazwa dan zot lavi, en pti amelyorasyon dan zot lavi. Epi mon ti pou kontan travay ek lafanmir osi, akoz mon santi pour dir nou'n perdi sa sans lafanmir dan nou sosyete. Nou'n ariv nou, konmsi ler mon konpar ler mwan mon ti pe grandi, ki mannyer the family ti pli unite, ti pli close, se kanmarad. Me ozordi zour nou dekouver pour dir dan sa sosyete kot nou viv, nou, menm nou zanfan pa konn tou zot fanmir, pa konn zot bann pti kouzin, zot bann pti kouzen. Kot ou a krwar nou'n vin en pe endividyalistik, kot sakenn i pour li. E mon ti a kontan retourn ankor sa sense of family. Why not have a family day kot nou selebre lafanmir, kot nou ankouraz bann lafanmir pour join ansanm over a meal, or partaz en pe plis letan ansanm as en fanmir. Pour annan plis detay lo sa interview avek First Lady dan progranm News Extra Vandredi swar. Seychelles Conservation and Climate Adaptation Trust. Sa i fon konservasyon ek adaptasyon ver bann sanzman klimatik, SECAT, in dir ki enn son lakonplisman pandan sa 5 an ki in egziste, se ki in kapab ede pour finans bann proze ki bann zenn, bann madanm e bann peser in soumet. Sa lorganizasyon in toulezan, depi 2018, donn 700 000 dolar pour fer bann proze ki annan pour fer avek konservasyon lamarin, sanzman klima ek lekonomi ble. I pe montre sa bann proze, lezot lakonplisman atraver en legzibisyon kot Mize Listwar dan ansyen batiman Lakour anvil. Bann diferan zwazo Sesel e bann plant andemik ki trouve en pe partou dan pei, i bann keksoz ki fasinan pour konn plis lo zot. Sa i enn bann proze ki Laura Valentino i anvi promouvwar parmi tou bann zanfan lekol primer atraver de liv an Kreol ki i anvi pibliye avek sipor Seychelles Conservation and Climate Adaptation Trust, SECAT. Prezantasyon sa bann proze ti fer pandan en legzibisyon ki SECAT in organize kot Mize Listwar pour mark son 5enm laniverser. Dan resers ki mon'n fer, mon'n realize konmsi ki dan lekol piblik menm, napa bokou bann liv an Kreol ki bann manrmay i lir, e napa bokou bann liv zistwar. So, napa bann liv en zistwar ki zis isi nou ki annan. E pour mwan, mon war ki petet ki sa bann zannimo andemik ki nou annan isi la, i napa lot landrwa ki annan. E i vreman enportan ki bann manrmay zot konn sa bann zannimo, koumsa zot kapab osi ede pour proteze. So, i enportan pour konn en pe fonksyon mannyer sa keksoz i marse, mannyer sa bann zannimo, sa dan sa lanvironnman i marse. Shina Talma i en lot zenn ki pe ganny finansman avek SECAT pour en progranm konservasyon ki i anvi fer. I oule fer en letid avek lasistans bann syantis lo bann pwason oubyen lespes maren ki dimoun i manze e ki kapab an danze disparisyon. Mon lentere i plis pour regarde mannyer nou servi nou resours byen, e mannyer nou servi li to the maximum and ensuring ki annan pour demen. Ok, akoz si nou servi nou bann resours byen, nou pou annan pour larestan nou lavi. Sa selman parmi set pti proze ki SECAT pe finanse sa lannen. SECAT i servi larzan ki gannyen atraver de mekanizm, kot bann lorganizasyon enternasyonal in aste 21.6 milyon dolar dan det Sesel e distribye sa larzan toulezan pandan 10 an pour fer proze konservasyon e pour adapte kont sanzman klima. I osi ganny son finansman atraver lavant en blue bond ki gouvernman pe fer pour finans fason bann resours maren pe ganny servi de fason ki soutenab. E zisteman, dan legzibisyon ki SECAT pe fer kot Mize Listwar, i pe montre kwa ki'n akonpli pandan sa dernyen 5 an depi ki'n ganny etabli. Sef Egzekitif SECAT, Angélique Pouponneau, i dir parmi zot pli gran lakonplisman se ki zot in kapab finans bann proze konservasyon delo sale, sanzman klima e lekonomi ble lo nivo kominoter. Sa i atraver 700 000 dolar ki zot distribye toulezan. E bann tel proze, par egzanp, bann madanm e lasosyasyon madanm ki pe montre bann madanm ki mannyer pour fer servi seaweed, pour fer compost avek, e montre zot bann financial literacy, ki mannyer pour etabli zot biznes ler zot fer sa. I annan osi bann lezot legzanp kot lakominote in pran linisyativ, enn ki nou konn byen, ki souvandfwa i lo SBC, i sa bann peser Praslin, lasosyasyon Praslin, kot zot in deside ki zot pou fer en closure volonter, tanporer pour 6 mwan, kot zot pa pou fer trap fishery dan labe Baie Ste Anne. E sa i vreman bann legzanp kot lakominote pe dir, mon pa pe esper bann dimoun ki fer bann o desizyon pour vin dir nou ki pou fer avek nou resours marin. Se plito nou ki pou pran sa direksyon. Sa legzibisyon i osi enkli plizyer kozri e prezantasyon lo bann proze konservasyon. I pou ale ziska Sanmdi le 14 sa mwan. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, in kontinyen son travay ozordi bomaten. Bann temwen ki'n pas devan komisyon pour reponn bann kestyon ti fer li an prive. Sel sesyon piblik ti konmans 3 zer apremidi. Sel temwen ki ti dan sesyon piblik TRNUC apremidi ti Terry Biscornet, i ti'n vin donn lenformasyon dan ka anmennen par Alwyn Talma. Dapre TRNUC, Alwyn Talma ti'n dir ki Terry Biscornet, ansanm avek enn son koleg, akonpannyen par zofisye lapolis e kontrakter, ti demoli sa ki Msye Talma in apel en shed ki ti servi konman en snack bar lo son propriyete. Alwyn Talma ti'n dir devan komisyon ki sa demolisyon ti ilegal akoz i ti'n ganny laprouvasyon sorti kot Tourizm, Lanvironnman, Lasante, Servis Tenny Dife e ki ti annan en license pour fer son biznes snack bar. Devan komisyon apremidi, Terry Biscornet ti dir ki ti obligatwar pour Alwyn Talma rod permisyon Planning pour son proze. The only authority that gives permission is the planning authority, as per law. Because I think this is not the only case where someone else has given the permission but not planning. So I just wonder, when I go and ask, can I have a license to operate my restaurant, they don't look at whether I actually have the right to be operating that restaurant. I don't know how it was operating at that period of time, but now the Seychelles Licensing Authority requires that you come with an occupancy certificate before they issue with a license. Chairman TRNUC ti fer resorti ki dan son levidans, Alwyn Talma ti'n dir ki pour en long peryod letan in eseye ganny permisyon Planning e ki Alwyn Talma ti santi ki lotorite ti pe tret li dan en fason ki pa zis. And I think even today he's still not managed to develop his land in the way that he wanted to. Temwen dan ka Alwyn Talma ti dernyen ki TRNUC in ekoute ozordi. Sa komisyon pou repran son travay demen 10 er e sa premye sesyon i ekspekte an direk lo SBC 3. Lapolis i dir ki rapor ki pe sirkile konmkwa morso lekor en pti baba ti ganny dekouver yer bomaten dan distrik Plaisance pa vre. Dan en kominike, lapolis in dir ki i vre ki ti annan en rapor fer kordgard Mont Fleuri par lavwa en madanm ki pa ti idantifye son lekor pour raport en tel lensidan, me patolozis ti al dan sa landrwa ansanm avek lapolis pli tar e konfirmen ki sa ki ti'n ganny trouve pa ti morso imen. Alokazyon lazournen armistis ozordi le 11 Novanm, tou bann stasyon televizyon ek radyo SBC ti obzerv en minit silans 11 er bomaten. Sa pour komemor sinyatir ant larme Alman e lezot lafors militer ki ti konpri Angle, Franse e Ameriken pour aret Premye Lager Mondyal. Lagreman ti sinyen 11 er bomaten le 11 Novanm 1918. Lazournen larmistis i ganny obzerve prensipalman par bann pei Commonwealth. Pour bann Franse, le 11 Novanm i en konze piblik. Dominique Mas, anbasader Franse isi Sesel, in dir ki sa lazournen i enportan pour komemore. Bien, l'armistice du 11 novembre, en France, c'est la fin d'une grande guerre, d'une longue guerre, 4 ans de guerre, 4 ans de souffrance, parce que cette guerre mondiale aura entraîné plus de 18,6 millions de morts, de blessés, d'invalides à travers le monde. C'est aussi quelque chose qui concerne les Seychellois, puisque dans les années 1914, 1916, je crois plus de 790 Seychellois ont quitté les îles, ont rejoint ce qui s'appelait à l'époque le Tanganyika. Et puis d'autres ensuite ont participé à la Seconde Guerre mondiale. Et au total, c'est plus de 360 Seychellois qui ont été portés disparus ou qui sont morts pendant ces guerres. 102 ans après cette guerre, nous continuons à commémorer à honorer nos morts. C'est surtout un devoir de mémoire vis-à-vis des jeunes générations. Petite question, je vois que vous portez un pins. Est-ce que vous pouvez m'expliquer un peu ce qu'il représente ? Alors, c'est un bleuet, c'est ce qu'on appelle un bleuet. Vous savez que la tradition anglo-saxonne, c'est de porter un coquelicot en mémoire de tous ces soldats anglais qui sont venus participer à cette Première Guerre mondiale, qui sont venus d'ailleurs sur le territoire français pour appuyer les forces françaises, et en souvenir de ces champs de coquelicots rouge sang qui avaient frappé les esprits de l'époque. Et nous, c'est un bleuet parce qu'à l'époque aussi, il y avait aussi d'autres fleurs que le coquelicot, il y avait le bleuet. Et le bleuet est resté l'enseigne des anciens combattants de la Première Guerre mondiale. Et c'est du coup l'insigne, le pins, comme vous avez dit, que nous avons adopté pour célébrer le 11 novembre. Nou pou aprezan retourn isi pour en lot size nasyonal konsernan lapes, parey mon ti'n anonse pli boner. Apard pri ton, Minis responsab pour lapes, Jean-François Ferrari, in osi koz lo plizyer size, par egzanp promosyon pour pwason, devlopman par sekter prive, valer lendistri lapes, lenportans peser, konsesyon e bato ton, parmi lezot. Sesel annan son prop bato ton, i touzour reste en lobzektif. Akoz nou anvi ki Sesel ki vin propriyeter sa lendistri, sa min lor, parey Prezidan Ramkalawan i kontan dir. Me napa zis sa. Nou pou travay pour nou gete si napa bann joint ventures ki kapab devlope, akoz son teknolozi vreman, vreman sofistike. Nou bezwen konmans par bann joint ventures, par bann partnership, e mwan mon pou ankouraz dan sa direksyon. Me sa ki mon ti a kontan dir, se ki pour le moman, i pa en kestyon lapes plis, i en kestyon servi sa ki nou lapes dan en fason pli entelizan. E transform sa resours, eksport li, ganny bann high value prodwi ki nou vann atraver lemonn e ki avek sa pwason dan lespri soutenabilite laresours. Dan sa lespri, nou fer pli byen avek sa pti morso ki nou annan e evantyelman, mon krwar ki ler tou bann lendistri otour lapes i ava'n devlope, i ava osi annan Seselwa, e la mon dir byen, i pa lentansyon gouvernman pour li al fer bann lenvestisman dan bato. Me i lentansyon gouvernman pour ankouraz bann envestiser pour zot al dan sa domenn, ankouraz zot lo bann pwen legal, ki mannyer pour lev bann finansman, ki mannyer pour ganny bann lasistans teknik, etsetera. Me sa i pou depan lo lendistri, i pou depan ki vites nou ale pour nou devlop sa lendistri, e mon asire ki pou annan bann Seselwa ki pou envestir dan bato lapes. En lot keksoz, Minis, si ou permet mwan, ou'n mansyonnen ki petet nou lendistri lapes e son prodwi, bann prodwi valer azoute, i ganny sans ganny market lo menm nivo ki Sesel i al market son lekor konman destinasyon aletranze. Petet lo sa kote marketing, value addition products from Seychelles, akoz Sesel dan li menm i en brand, ki petet ou share en pe plis ou thoughts lo la. Non, mwan, mon ava dir zot ki enn bann keksoz kekfwa ki mon'n war i lacking dan bann zefor ki nou pe fer, se sa laspe promosyon e marketing pour nou pwason. Mon konpar souvan lendistri tourizm avek lendistri lapes. Dan lendistri tourizm, i annan en departman antye, en lazans antye ki konsantre zis lo marketing pour al rod touris pour anmenn Sesel. Be oli sa zefor pour fer lemonn konnen pour dir nou annan pli bon pwason dan lemonn? Oli sa zefor? Oli sa bann resours ki nou pe met ladan? Si i annan, mon pa pe tro war, alors mon pou demande ki gouvernman i osi met bann mwayen pour nou fer konnen ki nou annan pli bon ton dan lemonn, pour ki bann Zaponnen, bann dimoun Lerop, bann dimoun Lamerik, i konnen e i konekte avek nou pour nou kapab ed sa peser, ed sa envestiser dan long lining, dan semi-industrial, pour li kapab ganny sa market, pour li kapab vann son pwason. Sa i enn bann pli gro problenm pour le moman, nou lapes, e apre, ler nou sey fer fason pour nou anvoy nou pwason deor, nou ganny tou kalite kontrent. Gouvernman i kapab ede pour lev sa bann kontrent e fer konnen ki nou annan sa prodwi pour nou vann. Ou'n mansyonn privatizasyon sa lendistri. Elabor en pti morso. Mon pa krwar ki gouvernman i en bon manager pour en ice plant. Par kont, mon war pour dir Msye Gilbert Rasoul, Anse La Mousse, i en bon manager pour ice plant, akoz in manage sa ice plant plizyer lannen, e dimoun in ganny zot pwason e zot ice. Alors, mon demande avek SFA ki nou explore bann posibilite pour nou angaz sekter prive dan bann domenn kot nou krwar ki sekter prive kekfwa i kapab fer pli byen ki nou. En keksoz ki annan pour fer avek valer sa lendistri li menm. Ou sipoze alafen zot premye term, ou kapab annan en sonm ki sa lendistri i vo. Mon ava dir ou ki byen avan nou premye term, nou pou'n ganny sa. Akoz i annan en travay ki pe ganny fer, e mon krwar i apel the Fisheries Satellite Account, ki pe ganny devlope, e la nou pou konnen tou bann sekter ki feed in dan lendistri lapes, ki mars an paralel avek lendistri lapes, e ki zot anmennen pour Sesel. Konbyen fuel nou vann avek bann bato ton? Konbyen reveni nou gannyen avek license fees? Konbyen legim ki bann fermye Seselwa i vann avek IOT e i vann avek bann bato? Tousala i feed in, i form parti lekonomi an antye. Nou, nou ti a kontan konnen egzakteman ki tousala i reprezante. Pour nou ganny sa real GDP percentage ki nou pe rode pour fer sir ki Seselwa i apresye sa lendistri lapes en pe mye. Mwan, mon krwar pour dir ler nou pou ganny sa sif, nou pou fyer sa lendistri, akoz nou pou realize pour dir nou pa kapab zwe avek, i en keksoz ki vreman enportan pour Sesel an antye. Minis, ou pas en pti pe dan seksyon enforcement, laba par egzanp, letan bann bato Sri Lanka i vin lapes ilegalman dan nou lanmer, kot sa bann bato i ganny atrape, levidans i ganny anmase, me selman souvandfwa nou war pour dir sa bann dimoun i ganny large. Petet dan ou kapasite, kwa ki ou santi devret ganny fer pour ranforsi bann lalwa ki deza annan, pour fer sir ki sa ki responsab i pas devan lalwa? SFA i fer bann monitoring. E SFA i sipoze travay avek bann lazans ki fer enforcement, ki aret en bato ki pe fer lapes ilegal oubyen en lot, pe komet en lot lofans dan nou delo. Sa kolaborasyon i bezwen bokou pli pros. SFA, Coast Guard, Lotorite Por, nou pa kapab travay dan bann departman kot laport i fermen. Nou bezwen travay avek kanmarad. En lot keksoz, dan bokou fwa nou war ou pe azir konman negosyater, letan bann peser oubyen debarder zot annan problenm. Petet kwa ki ou anvizaze fer pour vwar pour dir bann keksoz ki'n arive dan lepase pa ganny repete, kot sa bann dimoun toultan bezwen vin devan pour sey lager pour zot larzan, bann keksoz koumsa? Be nou bezwen annan en rapor, en polisi dyalog. I bezwen annan en polisi kot bann lotorite tanzantan pe rankontre avek bann akter dan lendistri, notaman bann peser, bann stevedore, se bann dimoun enportan. Enn bann keksoz ki mon gouvernman ti a kontan vwar, se ki bann dimoun dan lendistri lapes i ganny valorize. Konmsi nou pa pran en peser pour en dernyen travayer. Nou pran li konman en keksoz ki en dimoun ki vreman enportan pour lekonomi nou pei. E ler nou pran li, nou donn li sa lenportans. Nou asiz ek li, nou koz ek li, akoz nou konnen pour dir i kapab kontribye li osi dan en sitiasyon ki nou pe sey rezoud. Nou pa sey fer keksoz pour peser, pour stevedore, nou sey fer li avek sa bann dimoun, e akoz zot, zot annan en par dan sa lendistri, e si nou kit zot ater, pou annan en bout lakord ki pou delarge, e i pa pou marse. Sa ki konsern size konsesyon, parey konsesyon fuel, bann keksoz ki bann peser i gannyen. Apre, i annan lezot Parey FA4JR, i annan serten zot ki ti pe ganny asiste. Eski sa i bann keksoz ki pou reanmenn lo latab pour renegosye, oubyen zot pou kontinyen ganny zot benefis? Konsesyon i form parti bann zouti ekonomik ki en gouvernman i annan pour li lanse oubyen pour li relans en lendistri. Sa i normal. Dan tou gouvernman i annan bann lasistans e i pran diferan laform. E konsesyon i enn. Konsesyon pou kontinyen, me selman i enportan ki i ganny byen monitored e ki napa labi. E mwan, mon ti a kontan dir ou ki bann lenformasyon ki mon pe resevwar ziska prezan, se ki i annan serten labi. Kekfwa sa bann labi pe pran plas akoz monitoring pa osi efikas. Me selman, mon'n kontan bomaten ler mon'n rankontre bann zofisye SFA dan monitoring section, zot in dir mwan pour dir zot pe met an plas, e zot deza konmans met an plas bann nouvo zouti ki pou permet en pli bon evalyasyon dan sa domenn e fer sir ki tou peser ki merite ganny sa lasistans, i merite, e non pa bann ki pa merite i gannyen, apre nou dir, be, in fini, larzan in fini dan larzan konsesyon, nou pa kapab donn ou. Non. Nou bezwen fer sir ki i ganny byen monitored. Lo sa ki konsern FA4JR, sa i en desizyon ki kabinet pe diskit lo la an se moman, pour gete dan ki laform i kapab ganny transformen, i kapab kontinyen, akoz nou anvi soutenir lendistri, nou anvi soutenir travayer Seselwa. Me nou bezwen fer li dapre bann mwayen ki nou annan e dapre bann zouti ki nou annan. Donk, kabinet pe asiz otour sa size e byento pou vin avek en deklarasyon lo la. E sa interview avek Minis Lapes e Lekonomi Ble i anmenn nou a lafen nou bilten, me nou revwar bann pwen prensipal avan kite. Dokter Patrick Herminie i soumet son demisyon konman Sekreter Deta pour Lazans Prevansyon ek Labi Drog, APDAR. Bann operater ki sanz larou lo stasyon petrol Perseverance, Roche Caiman ek Pointe Larue pou aprezan sanz larou bann kliyan selman si kliyan i aksepte pour al avek zot vye larou. Minis responsab pour Lapes, Jean-François Ferrari, in donn plis detay lo bann proze ki anvizaze fer pour devlop lendistri lapes, parmi i renegosye bann lakor lapes ki Sesel i annan avek Linyon Eropeen. Se la ki nou bilten i terminen. Mersi pour swiv e bonswar.